المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من تقدم منهم ومن مضى ومن هو آت من يومنا هذا إلى يوم الميقات رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم نبينا ورسوله رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبينا ورسوله رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبينا ورسوله نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير سنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير نوينا مع موزيك مصانية أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله شكرك حضر الله سبحانه وتعالى كان كتاب التمس كايلي دي دام سات مجلس يعني بركاته لها الله سبحانه وتعالى الحمد لله كان كتاب رأدى دي دلام رومها الله سبحانه وتعالى سلبى صلاة إشاء إنك وقت صبح إني له وقت يعني من دي دلامنيا برا ملائكة سنتياسة بردعاء بدا أوران يملكو كان إبادة بدا الله سبحانه وتعالى دري بدا إشاء hingga subuh mereka beristighfar dan berdoa untuk mereka yang beriktikaf dan yang beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah juga kerana kita semua diberi oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk belajar dan mengajar satu ilmu yang menjadikan ibadah kita insyaAllah seperti ibadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salat kita insyaAllah seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ajar kita. Amin. Allahumma اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبلون كتاب من بسات فصل ينبارو دري بدا كتاب سفينة النجاة كتاب سما سما باشر صفة دوبل باقي الله سبحانه وتعالى دنما برا أنبياء در رسل الله دري بدا كتاب عقيدة العوام وبعد فعلم لي وجوب المعرفة من واجب لله عشرين صفة فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإغلاق وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله تكون لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض عصمتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب فقد لخمسين بحكم واجب تفصيل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحقق واغتنم هم آدم إدريس نوح أجمع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب احتدى شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان التابع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دعايا عليه
الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل شرب ولا نوم لهم تفصيل عشر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير ورقيب وجد عديد مالك ورضوان احتدى. بسم الله الرحمن الرحيم. بكسرة كلمة بالأس. فصل 34. زكاة الصلاة 6 بين تكبيرة الإحرام ودعاء الافتتاح وبين الافتتاح وتعوذ وبين تعوذ والفاتحة وبين آخر الفاتحة وآمين وبين آمين والسورة وبين السورة والركوع. فصل 34. Diam sekejap di dalam sembahyang itu 6. Pertama, antara takbirat al-ihram dan doa iftitah. Kedua, antara doa iftitah dan ta'awud. Ketiga, antara ta'awud dan fatiha. Keempat, antara akhir fatiha dan amin. Kelima, antara amin dan surah. Keenam, antara surah dan rukun. Naam. Naam, hada al-fasl al-rabi' wa thalathun min kitab Safinatun Najah fi ilmi al-fiqh. Inilah fasal ke 34 daripada kitab Safinatun Najah daripada ilmu fiqh ataupun ilmu salat. Sebelum fasal ini kita sudah belajar dan mengajar satu fasal yang merakan tentang waktu yang diharamkan salat badannya. Dan kita sudah tahu tuan-tuan puan-puan, waktu-waktu itu ataupun waktu ibadah ataupun waktu salat itu terbahagi kepada berapa bahagian? Terbahagi kepada berapa bahagian? Waktu-waktu salat terbahagi kepada 3. Yang pertama, wajib menunaikan salat badannya atau melakukan ibadah badannya, yaitu khusus bagi salat fardu. Alhamdulillah. Innallaha sam. Yang kedua, waktu yang mustahab sunnah. Waktu itu untuk salat duha, salat witr dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, waktu yang haram. Alhamdulillah. Ini yang kita sudah belajar minggu sudah. Waktu yang haram buat ibadah badannya atau buat salat badannya, yaitu dalam berapa waktu? 5 awqat. 5 waktu yang kita sudah belajar dalam fasal ke 33. Baik. Hari ini kita akan belajar ataupun al-Imam Salim bin Sumair al-Hadrami radhiyallahu anhu warḍa akan mengajar kita satu fasal atau satu bab daripada kitab Safinatun Najah. Saktatu salat sittun. Maknanya sakta atau tamakninah, diam sekejap di dalam berapa tempat di dalam salat. Diam sekejap itu tuan-tuan puan-puan, dia menunjuk kepada at-ta'anni. Apa makna at-ta'anni? At-ta'anni perlahan-lahan untuk menunaikan satu kerja sama ada ibadah ataupun adat. Maknanya macam mana seorang melakukannya dalam keadaan tamakninah. Makna tamakninah perlahan-lahan. At-ta'anni salama wal 'ajalah nadama. At-ta'anni min ar-rahman wal 'ajalah minasy-syaitan. Ta'anni perlahan-lahan itu daripada Allah, maknanya sebahagian daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Wal ajalah, apa makna al ajalah? Gesa-gesa, maknanya cepat laju daripada perbuatan syaitan.
tapi ta'anni perlahan-lahan, diam sekejap antara satu perbuatan dan perbuatan yang kedua. Contohnya juga kalau makan, nak makan satu makanan, disunnahkan juga makan dalam keadaan ta'anni, perlahan-lahan, perlahan-lahan. Diamlah sekejap di antara makanan yang pertama dan makanan yang kedua, atau pilihan yang pertama dan pilihan yang kedua. Bukan laju, itu bahaya. Ta'anni salamah dalam kerja, perlahan-lahan, salamah. Wal'ajalah an-nadamah, di dalam kerja dengan gesa-gesa, itu nadamah. Apa makna nadamah? Menyesal nanti. Dia, kalau saya tak buat macam ni, kalau saya bawa ni perlahan-lahan. Contohnya juga seorang mandu kereta, perlahan-lahan juga, perlahan-lahan. Kalau dia kena dengan satu musibah, wal'iyadu billahi ta'ala, nanti alangkah baik saya kalau saya bawa kereta, perlahan-lahan. Kalau saya tak bawa laju, kalau habis, tak pakai, tak guna. Setelah berlaku musibah, wal'iyadu billahi ta'ala. Juga dalam salat, apabila seorang nak dirikan salat, beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, juga disunnahkan perlahan-lahan. Seorang sedang mengaji Quran, baca Quran juga, jangan laju, perlahan-lahan. Disunnahkan diam sekejap di antara ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Karena itu kita baca dalam ilmu hadis atau ilmu Al-Quran, as-sukutu ala akhiri ayat sunnatun muttaba'ah. As-sukutu, diam sekejap atas setiap ayat setelah kita selesaikan satu ayat. As-sukutu ala awakhiril ayat, diam sekejap antara akhir setiap ayat, sunnatun muttaba'ah, sunnah yang diikuti, sunnah Nabi Muhammad SAW yang muakkad. Bismillahirrahmanirrahim, diam sekejap. الحمد لله رب العالمين يسجد الرحمن الرحيم يسجد اليوم inilah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana kita baca dalam hadis sahih riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha wa arda, cara bacaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perlahan-lahan. Dan juga kalau seorang puasa salat, dalam salat juga maknanya ada berapa tempat disunnahkan diam sekejap. Di dalam berapa tempat disunnahkan diam sekejap. Walaupun salat itu zikir, ada berapa ulama kata salat itu zikir. Apa makna zikir? Daripada awalnya sehingga akhirnya zikir. Berzikir kepada Allah, tak berhenti. Takbir, kemudian terus doa iftitah, kemudian baca surah Al-Fatihah, kemudian surah selepas surah Al-Fatihah, kemudian rukuk, bangun daripada rukuk, sujud terus. Maknanya sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga dia habis. Tapi dalam berapa tempat disunnahkan diam sekejap. Diam sekejap, ada berapa ulama kata fasal ini khusus bagi makmum, bagi imam, kalau imam. Tapi kalau seorang sendiri, dia bukan makmum, bukan imam, tidak ada sukut. Apa makna sukut? Diam di dalam salat, tak ada. Maknanya daripada awalnya hingga akhirnya zikir, takbir, doa iftitah, baca al-fatihah. Ala kulli hal, fasal ini khususnya bagi seorang imam, kalau imam. Tapi kalau makmum, tak perlu dia diam, zikir sehingga dia selesaikan bacaannya dan rukun-rukunnya. Ala kulli hal, secara ringkas, diam dalam salat atau diam sekejap di dalam salat, ada khilaf di antara ulama, ataupun para ulama terbagi kepada tiga bahagian. Para ulama terbagi kepada tiga bahagian tentang hukum diam sekejap dalam salat. Mazhab yang pertama, mazhab Imam Malik. Sayyidina Imam Malik radhiyallahu anhu arda. Malik, Sayyidina Imam Malik, dalam mazhab Sayyidina Imam Malik radhiyallahu anhu arda, la sukuta fi salat. Tidak ada sukut di dalam salat. Tidak ada diam sekejap dalam salat. Tidak ada diam sekejap dalam salat. Walaupun selepas takbiratul ihram, imam Allahu akbar terus, wajhtu wajhi lillazi fatara. Kemudian wal dallin amin terus.
Baca surah yang kedua. Mazhab Imam Malik makruh dia sijjat selepas surah Al-Fatihah. Kalau sudah baca waladdallin amin bismillahirrahman terus. Tak bagi ruang kepada makmum supaya dia baca surah Al-Fatihah. Dalam mazhab Imam Malik, bacaan imam bagi makmum, bacaan imam untuk makmum. Dengar sahaja, dengar bacaan imam. Ini mazhab Imam Malik. Kalau imam diam sedikit, waladhalin amin, kemudian dia 50 saat atau 20 saat dan sebagainya, makruh dalam mazhab Imam Malik. Mazhab Imam Malik la sukuta fi salat, tidak ada diam sekejap di dalam salat. Yang kedua, mazhab imam Allah salli ala Muhammad, mazhab imam Abi Hanifah di dalam salat saktatun wahidah, diam sekejap sekali sahaja, diam sekejap satu kali sahaja. Ini mazhab imam Abi Hanifah. Bila? Untuk doa istiftah. Untuk doa istiftah, Allahu Akbar, kemudian Allahu Akbar, diam sekejap, kemudian baca doa istiftah. Disunnahkan diam sekejap untuk doa iftitah. Ini dalam mazhab Imam Abi Hanifah. Selain sakta ini, selain tempat ini, tidak ada diam sekejap. Selain tempat ini, disunnahkan terus. Baik, ini mazhab Imam Abi Hanifah. Tapi mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, apa yang kita baca dalam kitab Safinatun Najah, inilah mazhab mereka, mazhab Imam Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Baik, al-Imam Syekh Salim Ismail Hazim radhiyallahu anhu berkata, diam sekejap di dalam solat itu 6, maknanya dalam 4 tempat. Di dalam 6 tempat disunahkan diam sekejap. Diam sekejap. Yang pertama, baina takbiratul ihrami wa du'ail iftitah. Ini saktat. Sorry, tuan-tuan, puan-puan. Imam Syekh Salim Ismail Hadri berkata, saktatul salat. Saktatul salat. Saktat, jam'u saktat. Satu saktat. Apa makna saktat? Diam sekejap. Tapi saktat jam' lebih daripada satu. Saktat, perkataan saktat jam' maknanya lebih daripada satu saktat. Satu saktat diam sekejap. Sakit. Sakit, makna sakit, hada sakit. Ini sakit maknanya dia diam. Dia dalam keadaan diam. Al-imamu sakit. Al-imamu sakit. Maknanya al-imam diam. Tak baca. Al-ma'mum sakit. Al-ma'mum sakit. Maknanya ma'mum diam. Bukan sakit itu seperti mana kita tahu dalam bahasa Melayu. Sakit tak? Sakit maknanya diam. Diam. Tapi saktat jam' lebih daripada dua. Saktat lebih daripada dua. Jam' jam'. Perkataan saktat itu jam'. Baik. Allahumma salli ala Muhammad. Maknanya tempat yang disunnahkan kita diam sekejap di dalam. Yang pertama, baina takbiratul ihram wa du'ail iftitah. Di antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Setelah kita sudah baca takbiratul ihram, masuk dalam salat, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah wajjahtu wajhi sehingga akhir. Bukan terus Allahu Akbar wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardh. Terus. Tidak ada masalah kalau seorang tambung terus, tidak ada masalah. Solatnya pun sah, tidak ada masalah. Tapi sunnah diam sekejap. Disunnahkan diam sekejap. Inilah amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca dalam satu hadis lima riwayat an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah, annahu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaskutu baina at-takbir wa baina al-qira'ah iskatatan haniyah, fa qultu bi abi wa ummi ya Rasulullah iskatuka baina at-takbir wal qira'ah ma taqul,
قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نجني من الخطايا كما ينجى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. إننا دعاء دي أنترا سكتة برتامة دي أنترا yang sekejap antara takbiratul ihram dan doa doa iftitah. Adakilah berapa lama? Berapa lama kita diam? Yang masyhur gada subhanallah. Gada subhan diam sekejap gada subhan subhanallah. Ada berapa ulama kata gada subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu wallahu akbar. Tapi jangan baca dengan suara tinggi. Bila dia takbir Allahu Akbar, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, wajah tak. Tapi dalam dalam hatinya, baca di dalam hatinya. Tapi ada apa nama riwayat lain yang kita baca dalam hadis riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda. Rasulullah SAW biasa baca di antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Sebelum Rasulullah SAW baca doa iftitah, Rasulullah SAW berdoa dengan doa ini. Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib. Allahumma nagini min khatayai kama yunagga thawbi al-abyad min ad-danas. Allahumma ghsilni min khatayai bil-ma'i wal-thalj wal-barad. Inilah hadith, hadith sahih. Hadith sahih Abu Zar'ah telah berkata dalam ceritakan kepada kami Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa'adha. Abu Hurairah berkata Rasulullah SAW berdiam antara takbir dan bacaan Al-Quran, Al-Fatihah. Maksudnya bacaan Al-Fatihah. Abu Hurairah berkata berhenti sementara. Sekejap sahaja. Kemudian lalu Sayyidina Abu Hurairah bertanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, demi bapa dan ibuku, tuan berdiam antara takbir dan bacaan. Apa yang baginda, apa yang Rasulullah SAW baca di antaranya? Apa yang Rasulullah SAW baca? Mereka tak dengar. Mereka nampak Rasulullah SAW diam. Mereka nak tahu apa yang Rasulullah SAW buat semasa Rasulullah SAW diam. Tengok hirs, hirs as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum. Mereka nak tahu apa yang Rasulullah SAW buat semasa Rasulullah SAW diam. Apabila Rasulullah SAW takbir, mereka dengar bacaannya. Apabila Rasulullah SAW baca doa iftitah, mereka pun boleh dengar. Walaupun tak kuat tapi boleh dengar. Tapi apabila Rasulullah SAW diam, maknanya suaranya lagi perlahan daripada doa iftitah. Mereka nak tahu, mereka nak tahu apa yang Rasulullah SAW buat semasa Rasulullah SAW diam. Tengok macam mana Allahumma salli ala Muhammad. Semangat para sahabat radhiyallahu anhu wa radha untuk mengikut sunnah Nabi Muhammad SAW. Lalu Sayyidina Abi Hurairah berkata kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah, kamu diam antara takbir dan bacaan Al-Quran. Maknanya bacaan surah surah Al-Fatihah. Apa yang Rasulullah SAW baca di antaranya? Apa yang Rasulullah SAW baca di antaranya? Baginda sallallahu alaihi wa alihi wasallam jawab, Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma nagini min khatayai kama yunagga thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khatayai bil ma'i wal thalj wal barad. Ya Allah, jauhkanlah antara aku dan kesalahan aku sebagaimana Engkau jauhkan antara timur dan barat. Dan Nabi SAW doa, ya Allah, sucikanlah kesalahan aku sebagaimana kain yang putih disucikan dari kotoran. Ya Allah, sucilah kesalahan aku dengan air salji. Inilah doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Ada berapa ulama berkata waktu itu yang dicintai oleh Allah dan yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disunnahkan baca doa walaupun doa yang pendek. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Di dalam waktu itu ada berapa ulama kata doa di antara takbiratul ihram dan doa iftitah ialah makbul. Tengok Rasulullah SAW sendiri berdoa dengan doa ini, sedangkan Rasulullah SAW Rasulullah yang dijaga oleh Allah daripada semua kesalahan. Rasulullah SAW mustahil lakukan satu maksiat. Kenapa? Sebab Rasulullah SAW makhluk yang dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi Rasulullah SAW buat doa itu supaya kita ikut. Kerana itu Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda bertanya kepada Rasulullah SAW, apa yang Rasulullah SAW baca di antaranya? Apa yang Rasulullah SAW baca sebelum Rasulullah SAW baca surah Al-Fatihah?
Rasulullah SAW bagi tahu dia. Maknanya disunnahkan baca doa selepas takbir Allahu Akbar. Tunggu sekejap. Ambil kesempatan daripada waktu itu. Doa dalam waktu itu di antara takbiratul ihram dan doa iftitah waktu yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh baca dengan doa ini Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Maknanya Allah akan menyelamatkan kamu daripada apa nama kesalahan atau daripada maksiat. Allah akan jauhkan kamu daripada maksiat, jauh sangat daripada ini. Inilah doa Nabi SAW. Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khatayai kama yunqqa al-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khatayai bil ma'i wath-thalb wal barad. Maknanya perlahan-lahan. Semasa seorang nak buat salat, jangan ingat bila nak selesaikan salat. Tak. Ambil kesempatan daripada setiap waktu yang berada di dalam salat itu. Selepas takbiratul ihram ada rahsia. Ada waktu yang punya rahsia. Sekejap sahaja. Sakta sekejap. Diam sekejap dan berdoa dengan doa ini. Ataupun dengan tasbih yang biasa. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu. Wallahu Akbar. Kalau dia imam. Kalau dia imam. Tapi kalau makmum terus. Kalau dia makmum terus. Tapi kalau dia makmum. Bukan. Kalau dia sendiri. Dia buat salat dalam keadaan. Seorang-seorang. Terus tak perlu dia baca atau diam dan sebagainya. Tapi kalau dia makmum. Ambillah kesempatan daripada waktu itu. Semasa imam berdoa. Kamu juga berdoa. Kenapa imam duduk atau diam sekejap selepas takbir Allahu Akbar, tunggu sekejap, diam sekejap. Kenapa? Biarkan makmum masuk dalam salat, bagi ruang kepada makmum untuk takbir. Tapi kalau dia terus Allahu Akbar, Allahu Akbar kabir, alhamdulillah, makmum belum masuk dalam salat. Bila makmum baru masuk, dia sudah mula baca surah Al-Fatihah. Makmum baru nak mula baca doa iftitah, maknanya tak sempat nak dengar bacaan imam. Walaupun disunnahkan terus dengar bacaan imam, tak perlu baca doa iftitah, dengar bacaan al-imam. Tapi perlahan-lahan imam baca perlahan-lahan. Kenapa dia tunggu diam sekejap supaya makmum masuk salat. Apabila dia takbir Allahu Akbar, diam sekejap, tunggu makmum masuk. Kenapa tunggu makmum masuk? Biarkan makmum. Tak. Sebab setiap doa dan zikir, tengok tuan-tuan, puan-puan, kenapa kita imam diam sekejap supaya makmum masuk? Kerana setiap doa dan zikir yang imam baca dalam salat untuk dirinya dan untuk makmum. Untuk dirinya sendiri dan untuk makmum. Kalau makmum tak baca doa ini, dia akan dapat pahala seperti pahala imam. Tapi kalau imam terus lepas takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar kabir, baca doa iftitah, makmum belum masuk, maknanya zikir itu makmum tak dapat. Kenapa? Belum? Tak sempat masuk, belum masuk. Tunggu. Sibuklah dengan zikir yang lain, yang luar salat. Diam sekejap, sibuklah dengan zikir yang lain bagi makmum, bagi ruang supaya makmum masuk terus. Sebab disunnahkan selepas imam takbir, makmum terus takbir Allahu Akbar, terus makmum Allahu Akbar. Jangan lambat. Tapi ada orang dia sibuk dengan perkara yang lain atau dia sibuk dengan infonya. Kadang-kadang dia masuk perlahan-lahan, tak ambil peran, tak ambil tulisan, akan dia berjalan-jalan di bilau. Cepat. Kenapa? Sebab setiap ayat atau setiap zikir yang imam baca, kamu boleh mengambil sebahagian daripadanya. Kalau kamu berada di dalam salat, tadi kalau kamu keluar salat, tanahnya bukan makmum, belum jadi makmum. Jadi makmum kalau sudah takbir, kalau sudah masuk dalam salat. Jelas tuan-tuan, puan-puan? Maknanya kenapa imam diam sekejap selepas takbiratul ihram? Rahsianya apa? Ha? Bagi ruang pada makmum supaya makmum masuk cepat. Kemudian dia akan dapat fadilat doa iftitah. Kalau makmum tak baca doa iftitah,
iftitah imam untuk makmum juga sekali. Kalau makmum tak baca doa iftitah hujjah tuwajih ladhi sehingga akhir, dia akan dapat pahala. Imam sudah baca untuk dia. Bacaan imam bukan untuk dirinya sendiri, bahkan untuk semua makmum. Okey? Maknanya rahsia sakta pertama atau diam sekejap dalam selepas takbiratul ihram, di antara takbiratul ihram dan doa iftitah, supaya makmum masuk dan dapat fadilat doa iftitah bersama imam. Ini kalau imam dan makmum. Tapi kalau seorang sendiri itu tidak ada masalah. Baik, ini yang pertama. Disunnahkan diam sekejap antara takbiratul ihram dan doa iftitah, dan kita sudah tahu apakah sebabnya kenapa imam diam sekejap antara takbiratul ihram dan doa iftitah, supaya makmum masuk terus. Dan makruh makmum sibuk dengan perkara yang lain setelah imam sudah masuk dalam salat, kamu terus. Nabi SAW bersabda, fa idza kabbara fakabbiru, dalam hadis sahih. Jika imam sudah takbir, sudah baca takbiratul ihram, fakabbiru, maka hendaklah kamu juga takbir, masuk terus dalam salat. Baik, ini yang pertama. Yang kedua, antara doa iftitah dan ta'awud. Maknanya وجهت وجهي الذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له ذلك أمرت وأنا من المسلمين. Tunggu sekejap, bukan terus. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa diam sekejap? Imam baru, sorry, makmum baru masuk. Biarkan makmum selesaikan bacaan dia. Sebab dia mesti dalam keadaan masih baca doa iftitah. Imam, kamu sudah habis awal, kenapa sebab kamu masuk awal dalam salat? Biarkan imam selesaikan bacaan dia. Maknanya perlahan, supaya makmum dengar bacaan imam. Sebab kalau imam sudah mula baca Bismillahirrahmanirrahim, disunnahkan imam, makmum diam, terus dengar sahaja. Kalau imam sudah mula baca surah Al-Fatihah, makruh makmum buat sesuatu selain dengar. Tak perlu buat apa-apa. Kalau dia kata saya belum baca doa iftitah, tak, dengarlah bacaan imam. Nabi SAW bersabda, wa idza qara'a fastami'u fa ansitu, dalam hadis sahih. Apabila imam sudah mula baca surah Al-Fatihah atau surah Al-Quran, fastami'u, maka hendaklah kamu dengarlah bacaannya, diam. Kerana itu disunnahkan imam diam sekejap. Lepas habis doa iftitah, tunggu sekejap, bagi ruang kepada makmum supaya selesaikan doanya. Kamu sudah selesai sebab kamu masuk awal. Biarkan imam makmum juga selesaikan bacaan dia. Kalau sudah diam sekejap, sekadar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, baru masuk. Bukan diam betul, dia bukan diam. Dia sudah rehat, bukan diam. Diam sekejap saja, kata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bukan diam, dia Allahu akbar. Diam je. Makmum tengok, makmum sudah baca doa, sudah masuk Allahu akbar. Sudah, kadang-kadang dia masuk dalam salat, dia kata saya diam sekejap karena berbagi ruang kepada makmum untuk baca, untuk masuk dalam salat. Dia masuk dalam Allahu Akbar, dia diam sekejap. Lepas tu buat macam mana, tengok macam ni, dia tunjuk kepada makmum. Maknanya sudah Bismillahirrahmanirrahim. Tak kena, apa nama, jangan terlalu lama dan terlalu ini. Baik, maknanya sekejap sahaja, diam sekejap, supaya makmum ikut. Inilah jamaah, berkat jamaah Allah SWT, bacaan imam untuk makmum. Kenapa disunnahkan kita buat salat berjamaah? Sebab kalau seorang tak pandai berzikir, kalau seorang tak pandai baca doa, kalau seorang tak pandai mengaji Quran, tak pandai baca surah Al-Fatihah dan surah-surah Al-Quran dan selain surah-surah yang lain, bacaan imam untuk dia juga.
bacaan imam dan doa imam dan apa-apa sahaja yang imam buat dalam salat untuk dirinya sendiri dan untuk para makmum, untuk para makmum. Inilah berkat jamaah. Inilah berkat jamaah. Kenapa salat sahabat radhiyallahu anhu wa ta'ala salat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Kenapa? Sebab mereka salat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka salat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang daripada jauh. Walaupun sudah ada masjid di tempat mereka, tapi mereka nak salat dengan Rasulullah. Kenapa? Sebab salat Rasulullah salat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau mereka sudah berjamaah walaupun mereka tak khusyuk, salatul makmum bi salatil imam. Salat makmum dengan salat imam. Berikat dengan salat imam. Kalau imam khusyuk, masya Allah. Walaupun makmum dia sudah jual dan beli di dalam salat, berikat dengan. Karena itu kita baca dalam satu hadis. Idza ijtama'a an-nasu fi musalla, jika manusia atau satu kaum, satu grup atau satu kumpulan berkumpul dalam satu musalla, tempat salat untuk mendirikan salat. Faja'alu ahaduhum imam, kemudian mereka menjadikan seorang daripada kalangan mereka imam. Nadhara Allahu ilaihim, Allah Subhanahu wa ta'ala akan menang kepada semua mereka masing-masing. Allah tengok hati orang ini, hati orang ini, hati orang ini. فَإِنْ كَانُوا خَاشِعِينَ, jika mereka semua dalam keadaan khusyuk, قَبِلَهُمُ اللَّهُ بِخُشُعِينَ, Allah akan menerima mereka semua dengan, menerima salat mereka dengan khusyuk mereka sendiri, masing-masing. فَإِنْ لَمْ يَكُونُوا خَاشِعِينَ, jika mereka, sebahagian daripada mereka dalam khusyuk, sebahagian tak khusyuk, نَظَرَ اللَّهُ إِلَىٰ أَهْلِ الصَّفِّ الْأَوَّلِ, Allah akan menang kepada saf yang pertama. Sebab disunnahkan, disunnahkan sekarang ramai sudah tak ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disunnahkan selepas imam saf yang pertama, belakang imam semua para huffaz dan muftin dan ulama. Saf yang pertama para ulama dan fuqaha, yang faqih, yang alim, yang hafiz duduk selepas belakang imam. Kenapa? Kalau imam salah, baca salah, atau nanti imam nak keluar daripada salat, ada uzur dan sebagainya. Kalau dia keluar daripada salat, semua akan keliru apa yang sudah berlaku. Kenapa imam sudah lari? Tak nak salat ke? Jom, tak. Sebab mereka tak tahu apakah hukumnya. Tapi kalau semua ulama, semua tahu imam ada uzur, ataupun imam ditambah oleh orang lain, ataupun sudah tahu apa yang mereka akan buat. Inilah kemudian Allah akan menang kepada ahli saf pertama. فَإِنْ كَانُوا خَاشِعِينَ, jika mereka dalam khusyuk, قَبِلَ اللَّهُ الْكُلَّ بِبَرَكَتِهِمْ, Allah akan menerima salam mereka semua dengan berkat. Saf yang pertama, ahli saf yang pertama, Allahu Akbar. فَإِنْ كَانُوا غَيْرُ خَاشِعِينَ, jika mereka juga saf pertama tak khusyuk juga, mereka pun jalan-jalan dengan mereka, tak ada. Allah SWT Muhammad, نَظَرَ اللَّهُ إِلَى الْإِمَامِ, Allah akan tengok kepada imam. فَإِنْ كَانَ خَاشِعًا, jika imam khusyuk, قَبِلَ اللَّهُ الْكُلَّ بِخُشُعٍ, Allah akan menerima salam mereka semua dengan berkat khusyuk imam. فَإِنْ كَانَ الْإِمَامُ غَيْرُ خَاشِعٍ, imam juga dia dengan mereka juga, kenapa dia nak khusyuk? Dia akan saya dengan mereka juga. نَظَرَ اللَّهُ إِلَىٰ أَحَدِهِمْ, Allah tengok ada siapa, walaupun seorang yang khusyuk di antara mereka semua, kalau ada seorang yang khusyuk dalam khusyuk, قَبِلَ اللَّهُ الْكُلْ, Allah akan menerima mereka solat mereka semua dengan khusyuk orang itu. Tengok saf yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang belakang, yang depan, sebelah kanan, sebelah kiri, ada seorang yang khusyuk, Allah akan menerima mereka semua dengan berkat orang itu. Dia pun tak ada, kenapa dia khusyuk, saya nak dengan mereka. Tak ada siapa yang khusyuk. فَإِنْ لَمْ يَكُنْ أَحَدُهُمْ خَاشِعًا, jika tidak ada siapa di antara mereka yang khusyuk, قَبِلَهُمُ اللَّهُ بِجَمَاعَتِهِمْ, Allah akan menerima salat mereka dengan berkat jamaah mereka. Ini berkat salat jamaah. Allah akan menerima mereka semua dengan berkat salat jamaah. Tengok kelebihan salat jamaah. Karena itu disunnahkan imam tunggu sekejap supaya mereka masuk. Sebab kalau dia jumpa imam dalam selepas takbir terus, imam sudah masuk, Allahu Akbar, makmum terus masuk, maknanya dia dapat jamaah yang sempurna, dapat pahala jamaah yang sempurna. Tapi contohnya kalau dia lambat sekejap, dia jumpa imam setelah imam sudah baca surah Al-Fatihah, maknanya jamaah itu tak sempurna. Kenapa? Sebab dia tak dengar takbiratul ihram daripada imam dan tak ikut imam dalam keadaan
semasa imam baca doa, iftitah. Maknanya sebahagian daripada salat itu sudah lepas dari badannya. Walaupun dia akan dapat fadilah jamaah, dia akan dapat fadilah jamaah, tapi bukan sempurna, bukan sempurna. Tapi kalau dia jumpa imam dalam rakaat yang kedua atau yang ketiga, jamaah dia dapat fadilah jamaah, tapi tak sempurna. Karena itu disunnahkan imam diam sekejap supaya makmum ikut semua zikir dan doa imam, supaya dia dapat pahala seperti pahala imam. Baik, ini yang kedua. Wa du'a al-iftitah, Allahumma salli ala Muhammad. Baina du'a al-iftitah wa ta'awud, antara du'a iftitah dan ta'awud. Maknanya surah Al-Fatihah seperti sunnahkan baca isti'adah sebelum baca surah Al-Fatihah. Ta'awud makna ta'awud, a'udzu billahi minasy syaithanir, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dalam mazhab Imam Syafi'i disunnahkan baca isti'adah sir. Apa makna sir? Perlahan. Sebelum dia baca bismillahirrahmanirrahim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil, sehingga akhir. Disunnahkan baca isti'adah. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, fa idza qara'tal Qur'an, jika kamu ingin baca Qur'an wahai Muhammad, maka hendaklah kamu beristi'adah kepada Allah daripada kejahatan iblis, memohon perlindungan daripada Allah daripada iblis. Walaupun dalam salat tapi sunnah disunnahkan perlahan, tak kuat, jangan bacanya dengan suara yang tinggi. Kalau dia baca Allahu akbar, Allahu akbar kabir, kemudian a'udzu billahi minasyaitanir rajim, tidak ada masalah, boleh. Tapi disunnahkan baca sir. Tapi kalau dia nak kuat juga, tidak ada masalah. Ini yang kedua. Yang ketiga, wa baina at-ta'awudz wal fatihah, antara ta'awud a'udzu billahi dan surah al-fatihah, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, kemudian baru dia baca, bukan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, baca a'udzu billahi macam ni, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Disunnahkan diam sekejap. Tunggu sekejap. Makna kita sudah tahu rahsianya ataupun faedahnya, faedah sakta-sakta ini ataupun faedah diam sekejap supaya makmum ikut imam, supaya makmum dapat doa dengan imam. Cuma itu maknanya berat. Tapi kalau imam laju terus, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallah. Dalam mazhab Imam Syafi'i makruh, tapi dalam mazhab Imam Malik tidak ada masalah. Kenapa? Sebab bacaan imam untuk makmum, tak perlu dia baca surah Al-Fatihah makmum. Dalam mazhab yang lain, ini yang kedua. Yang ketiga, antara ta'awud dan surah Al-Fatihah, inilah Sayyidina Sumrah radhiyallahu anhu arda berkata, Sumrah hafidhu fi salat saktatun idha kabbar al-imam hatta yaqra' wa sakta idha faraqa min fatihatil kitabi inda ruku' hadith sahih. Sayyidina Sumrah berkata, aku menghafal dua tempat diam sekejap Nabi SAW diam di dalamnya semasa Rasulullah SAW salat. Saya ingat dua tempat Rasulullah SAW biasa diam sekejap di dalamnya. Yang pertama, ketika imam bertakbir sampai baca surah Al-Fatihah, takbir Allahu Akbar, diam sekejap kemudian baca surah Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, Allahumma salli Muhammad, diamannya yang kedua, apabila selesai baca surah Al-Fatihah dan surah Al-Quran sebelum rukuk, sebelum Rasulullah SAW rukuk, Rasulullah SAW dia sekejap, mungkin makmum nak selesaikan bacaan dia, ada orang yang belum baca. Sebab kalau imam sudah mula baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, kita sedang baca surah Al-Fatihah, tunggu berhenti. Kemudian imam sudah selesaikan surah yang kedua, atau diam sekejap antara surah Al-Fatihah dan surah yang kedua, kamu boleh sambung habiskan surah Al-Fatihah dalam waktu itu. Kalau dia tak sempat juga, kadang-kadang imam sudah rukuk, Allahu Akbar, dia masih berdiri, dia ikut imam daripada awal tapi masih berdiri, imam kadang-kadang nampak bayangnya, tunggu dia tapi masih berdiri, ini jahil orang ini, jahil. Imam sudah rukuklah. Dia, saya belum habiskan surah, boleh-boleh nak bacaan imam untuk kamu.
Imam sudah baca surah Al-Fatihah untuk dirinya dan untuk kamu. Kalau sudah tak selesai bacaan surah Al-Fatihah dalam waktu itu, teruslah ikut imam. Ikut imam. Duduk, imam sudah rukuk, sudah bangun diri, dia masih berdiri. Allahu a'lam, dia baca atau menyanyi ya anak-anak. Terus belajar untuk apa? Imam sudah rukuk, sudah nak bangun daripada rukuk, dia masih berdiri. Boleh habis satu juz, dia belum selesaikan surah Al-Fatihah. Apa yang dia buat daripada awal? Apa yang dia buat daripada awal? Kadang-kadang khususnya bila salat sir juga. Bila salat sir, salat zuhur atau salat asr dan sebagainya, dia buat apa? Surah yang kedua tak perlu dia baca. Kalau imam sudah rukuk, disunahkan ikut dia. Ikut dia jemaah. Tak orang berdiri, seorang sudah bangun, seorang sudah tenang. Tak boleh macam ni. Allah tak suka. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak suka seperti mana kita baca dalam hadis sahih. Dalam hadis sahih, innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Fa idza raka'a farka'u wa idza kabbara fakabbiru wa idza sajada fasjudu. Jika dia sudah rukuklah. Jika dia sujudlah. Wa idza qara'a, apabila dia sudah baca, fastami'u, dengarlah bacaannya. Apabila dia sedang baca surah Al-Fatihah, tengok Mazhab Malik, Abi Hanifah yang lain-lain juga, makmum ikut sahaja. Makmum ikut imam. Bacaan imam untuk makmum. Naam. Inilah sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang keempat, wa baina akhir Al-Fatihah wa baina amin was surah wa baina surah war ruku'ah. Empat, antara akhir Fatihah dan amin. Waladdallin. Amin, bukan waladdallin. Terus sebab disunahkan imam yang pertama baca amin. Waladdallin. Imam pun sudah diam. Dia biarkan makmum. Makmum pun kadang-kadang makmum fuqaha. Semua makmum fuqaha tunggu takmir imam, tapi imam pun tak baca. Makmum pun tunggu sehingga imam dia pun amin takmir. Buat macam ni dengan mereka. Tak boleh macam ni. Kena kamu baca awal. Tapi kalau imam, kalau jumpa seorang bawa macam ni, buat tu maknanya tunjuk bacalah amin. Tunggu dia macam ni. Kamu baca bukan. Dia buat macam ni, kita buat macam ni. Maknanya walaupun diam sekejap, kemudian amin imam. Seperti mana kita biasa dengar di Masjid Al-Haram atau di Madinah. Di sini pun biasa kita dengar juga. Kenapa diam sekejap selepas surah Al-Fatihah atau di antara surah Al-Fatihah dan amin? لأجل ألا يوهم أن الآمين أن التأمين من البسملة. Supaya makmum tak sangka bahwasannya amin itu salah satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Diam sekejap, biarkan mereka tahu bahwasannya ini amin, ini ta'min, bukan satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Tapi kalau dia waladdallin amin, yang jahil yang tak tahu, dia sangka ini amin daripada surah Al-Fatihah. Tapi disunahkan diam sekejap supaya mereka tahu ini ta'min, bukan ayat daripada surah Al-Fatihah. Inilah hikmah diam sekejap selepas surah Al-Fatihah atau di antara surah Al-Fatihah dan amin. Di antara surah Al-Fatihah dan amin, supaya makmum atau yang lain yang dengar tahu ini bukan ayat daripada surah Al-Fatihah atau bukan sebahagian daripada surah Al-Fatihah. Amin ini satu cerita lain. Amin ini satu cerita lain dalam salat. Hukumnya, kelebihannya, khasiatnya, rahsianya, fadilannya lain. Surah Al-Fatihah itu cerita lain juga. Kelebihannya, fadilannya, khasiatnya lain. Tapi disunahkan dia sekejap. Baik. Kemudian kelima, wa baina amin wa surah, antara amin dan surah. Waladdallin. Kemudian amin, bismillahirrahmanirrahim. Tunggu sekejap. Kenapa? Sebab makmum baru habis amin. Baru habis amin, bagi dia ruang ini zakta yang paling panjang. Maknanya biarkan imam, biarkan makmum baca surah Al-Fatihah dalam
dalam waktu itu. Walaupun amin. Tunggu sekejap. Tunggu. Sebab makmum nak baca surah Al-Fatihah. Maknanya kalau kita rasa makmum sudah habis surah Al-Fatihah, kadang-kadang kita dengar bacaan makmum. Dia mula. Maknanya dia sudah bagi ruang ya atau waktu yang cukup untuk makmum baca surah Al-Fatihah. Untuk bagi makmum baca surah Al-Fatihah. Hadhihi sakta atwal sakta. Diam yang paling panjang. Ini sebab makmum nak baca surah Al-Fatihah. Kalau imam diam sekejap, dia kata saya diam sekejap. Nak saya buat apa di dalam keadaan itu? Dalam waktu itu saya tak tahu nak buat apa. Puring, tak tahu nak buat apa. Tak, saya terus dapat habis, saya akan baca surah Al-Fatihah. Malah saya akan baca, apa masalah? Saya tak tahu nak buat apa. Lama tunggu lama sehingga imam habiskan bacaan dia. Ya, bukan tunggu lama. Boleh dalam waktu itu boleh baca tasbih atau zikir atau doa. Tasbih atau zikir atau doa. Sibuklah dengan doa yang lain. Sehingga imam sudah makmum habis bacaannya. Tapi dia kata kadang-kadang makmum itu lampau sangat. Macam mana kamu tahu? Saya sudah dengar. Sudah tunggu lama dia baru. Kalau makmum macam ni, teruskan habiskan salat, kemudian kalau boleh pukul dia sikit. Tunggu lama. Penipalah orang macam ni. Tak. Makmum mesti dia tahu. Makmum marbutun bil imam. Makmum marbut bil imam. Mesti makmum itu hormat imam. Apa makna hormat? Ikutlah dia. Apabila dia takbir, apabila dia, kalau was-was macam ni, tak perlu baca surah Fatihah. Tak perlu baca langsung. Tak perlu baca. Imam sudah rukuk, dia kata saya baru. Rukuklah. Biarkan. Tak perlulah. Imam sudah. Tunggu sekejap. Cuma orang sudah habis. Dia baru. Bismillah. Tak perlu habiskan. Terus rukuk. Saya belum habis. Bacaan imam untuk kamu juga. Jangan risau. Bahkan dalam mazhab-mazhab yang lain, dalam mazhab imam tadi kita baca, tak perlu dia baca. Ikut imam. Al-imam marbut bil-imam. Al-ma'mum marbut bil-imam. Ma'mum terikat dengan imam. Ini satu kaedah. Apabila dia rukuklah. Tunggu lama. Kasihan imam. Tadi dia sudah marah. Dia kata dia sudah tunggu lama. Dia baru habiskan Bismillahirrahmanirrahim. Tadi maknanya bukan diam lama. Sekejap. Kerana itu namanya sakta. Sakta diam. Diam sekejap. Antara akhir Fatihah dan amin, antara amin dan surah. Baik, dan kita ini yang paling banyak supaya imam makmum selesaikan bacaan surah Al-Fatihah. Kemudian antara surah dan rukuk seperti mana kita baca dengar tadi dalam hadis Abi Sumrah radhiyallahu anhu arda, dia kata apabila Rasulullah SAW selesai baca surah Al-Fatihah dan surah Al-Quran sebelum rukuk. Surah Al-Quran sebelum rukuk. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu tak makruh. Tunggu sekejap. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Gada subhanallah. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Diam sekejap. Sebab makmum Allah SWT akan ikut imam dalam keadaan perlahan. Terus sudah selesaikan surah Al-Fatihah, maknanya dia baru nak masuk dalam rukun yang kedua. Inilah sakatatus salat, inilah diam sekejap dalam salat antara takbiratul ihram dan doa iftitah, antara doa iftitah dan ta'awudz a'udzu billahi minasyaitonir rajim, dan antara ta'awudz a'udzu billahi minasyaitonir rajim dan surah
Al-Fatihah antara akhir Al-Fatihah dan Amin, antara Amin dan surah, antara surah dan rukun. Maknanya surah ya, selepas surah Al-Fatihah. Selepas surah Al-Fatihah. Ini kalau salat jahar. Tapi kalau salat sir, kalau salat sir juga imam sama. Tapi kalau dia munfarid, apa makna munfarid dia salat? Seorang-seorang. Itu tak perlu dia terus baca. Kemudian kita sudah tahu diam sekejap dalam salat, para ulama telah selesai faham di dalam hukumnya atas tiga pendapat. Yang pertama, tidak ada diam langsung di dalam salat. Ini mazhab imam Malik. Yang kedua, satu sahaja sakta atau diam sekejap dalam selepas iftitah, itu mazhab imam Abi Hanifah. Yang ketiga, mazhab imam Syafi'i dan mazhab imam Ahmad bin Hanbal. Apa yang kita baca dalam kitab Safinatun Najah, mudah-mudahan insyaAllah kita dapat ilmu yang bermanfaat. Amin, Allahumma amin. Ada soalan? Ada soalan? وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك فهم النبي وحفظ المرسلين وهام الملائكة المقربين اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجمنا بالعافية والسلامة اغفر اللهم ذنوب الحاضرين والحاضرات واصلح اللهم شؤون الحاضرين والحاضرات وبارك اللهم في أعمال الحاضرين والحاضرات اللهم ثبتنا وإياهم أكمل ثبات وأدخلنا في دوائر أهل الإخبات واصرف اللهم عنا وعنهم جميع البلايا والمصائب والأمراض والآفات والآفات حققنا وإياهم بحقين التقوى والاستقامة أعيدنا وإياهم من موجبات الندامة اجمعنا معهم من غلل بالغمامة في أعلى فرادسنا في يوم القيامة يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.